Rero mu gusozera ikoraniro kaminuza nagomba ndabashimire kuba cyiza deje gukora ntumiriranye n'icubahiro umukuru w'igihugu akaba n'umukandida wacu. Bakunzi bari Vox TV ndabaramukije iyo muva mukagera, nanje ndi wa Mungu wanyu Cedric sanzwe nkorera ikinyamakuru Lili Vox TV gisanzwe gikorera ku mbuga zigiye zitandukanye. Reka mfate akanya shimire uwo ari we wese amaze gukora subscribe hamwe na share hano kuri Lili Vox TV. Uno munsi tugiye kurabira hamwe ivyaraye bivuye mu ikoraniro kaminuza ryabaye ku itariki 26 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2026. Iryo koraniro kaminuza rikaba ryari ry'umugambwe Cndd Fdd, umugambwe usanzwe uri ku butegetsi. Iryo koraniro kaminuza ryari ryibandiye ku bijanye na politike y'igihugu c'u Burundi hamwe n'iterambere ry'igihugu c'u Burundi, ndetse no kurabira hamwe uwo bagiye kugena nk'umukandida w'uwo mugambwe mu matora yo mu mwaka wa 2027. Koraniro kaminuza ry'umugambwe Cndd Fdd ryabaye kwa 26 ukwezi kwa kane umwaka wa 2026. ryaraye ryemeje nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye kuba umukandida w'uwo mugambwe nyene Cndd Fdd unasanzwe uri ku butegetsi. Nongera ndabibutsa ko nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye ariwo asanzwe ari umukuru w'igihugu cyacu c'u Burundi. Nyuma yaho hashikirijwe ivyavuye mu ikoraniro kaminuza ry'umugambwe Cndd Fdd rigatangaza ko Evariste Ndayishimiye ariwo agiye guserukira uwo mugambwe nk'umukandida mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka wa 2027. Nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi akaba agiye kwitoreza ikiringo kigira kabiri nk'umukuru w'igihugu c'u Burundi. Bibutsa ko nyene icubahiro Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu c'u Burundi yashoboye kuja ku butegetsi mu mwaka wa 2020 inyuma y'urufu rwa Petero Nkurunziza, aho manda yiwe igiye kurangira mu mwaka wa 2027, ndetse manda y'umukuru w'igihugu c'u Burundi isanzwe imara ikiringo c'imyaka 7. Nyene icubahiro agiye kwitoreza iyindi myaka 7 ku manda igira kabiri. Koraniro kaminuza ryari ryitabwe n'abanyecubahiro bagiye batandukanye, aho ni mu gihe n'umukuru w'umugambwe wa Cndd Fdd Revelio Ndikuriyo sanzwe ari umukuru w'umugambwe ku rwego rw'igihugu, nawe nyene yagize ico ashikirije muri iri koraniro kaminuza inyuma yaho bamaze kugena Evariste Ndayishimiye kuba umukandida w'amatora yo mu mwaka wa 2027. N'icubahiro umunyamabanga mukuru w'umugambwe wa Cndd Fdd yabandanije amenyesha ko rino koraniro kaminuza ridasanzwe ribaye inyuma yaho abagumyabanga bose muri rusangi bari bamaze imisi imbere y'Imana. Nyene icubahiro yabandanije ashikiriza ko hari haheze imisi 2 bari mu bikorwa byo kwirimbura mu nama nkuru ya komite y'umugambwe wa Cndd Fdd. Nyene icubahiro yabandanije ko rino koraniro ridasanzwe ryatumiwe mu ntumbero yo kwemezwa ivyavunditswe na komite nkuru y'umugambwe wa Cndd Fdd. Ijambo ry'umunyamabanga mukuru wa Cndd Fdd yashikirije ibintu byinshi bigiye bitandukanye.
ndetse anashobora kwakira abanyicubahiro bagiye batandukanye bari batumiwe muri iryo koraniro kaminuza ryabereye mu ntara ya Gitega. Mu mpera za kino kiganiro ndabashiriramwo ijambo ryashikirijwe na nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yatowe kuba umukandida w'amatora y'umukuru w'igihugu azoba mu mwaka w'ibihumbi 2027. Evariste Ndayishimiye natowe n'ikoraniro kaminuza ridasanzwe ry'abaserukira abanyagihugu mu mugambwe Cndd Fdd ku igenekerezo rya 2026 ndamukiza 2026 ngo ndawuserukire mu matora y'umukuru w'igihugu. Fate akanya ndagushimire wewe umaze kugira subscribe hamwe na share hano kuri Real Vox TV. Nongera ndakwibutsa ko wewe utarabikora hano kuri Real Vox TV ko ushobora kubikora kugira ngo ibiganiro byacu bigiye ko ushobore kuba mu bambere bakurikirana ibiganiro byacu bica kuri Real Vox TV. Urubuga rusanzwe gusozera ikonero kaminuza nagomba ndabashimire Cndd gukora ntumiriranye n'icubahiro umukuru w'igihugu akaba n'umukandida wacu umwaka uza. Jewe Evariste Ndayishimiye natowe n'ikoraniro kaminuza ridasanzwe ry'abaserukira abanyagihugu mu mugambwe Cndd Fdd ku igenekerezo rya 2026 ndamukiza 2026 ngo ndawuserukire mu matora y'umukuru w'igihugu muri 2027. Ndarahiye imbere y'Imana mushobora vyose n'imbere y'abagumyabanga baserukiye abandi mu ikoraniro kaminuza ridasanzwe ko ntazokwigera mpemukira abanyagihugu kandi ko nzokora ibiteza imbere umugambwe n'igihugu. Vyongeye niyemeje kubaha no kubahiriza amategeko ngenderwako yose y'umugambwe no kugendera akarangamutima k'umugambwe.